Desvolopament durable, plaidejada per mai de simplicitat. Faire de pichoi, travalhar mai, produrre, crompar, consomar, gitar. Fa de temps que nen dion que tot aquò es bòn per l'economia e lo país. D'aquí d'aià pura, d'un umor de tòla, si son mes a brandir de mòts grossiers coma desforestacion, sobreadministracion dei ressorsas, residús finau, rescaufament climatic. Tot en un còup, lo monde s'es calhat, un de dire: «Alora m'aquò porrai pas plus manjar de tomati d'ivèrn?» E un autre: «Mi caurà renonçar au darrier modèl de telefonet? Lo miu a ja 6 mes d'atge.» Un autre encara: «Mas ieu ai da besonh de pilhar l'avion cada setmana per Marrakech, m'aspèron per jugar la partida de gòlf.» Dau bòn, nen toquerà pròpi faire una crotz sus tot d'aquò? Ancuei v'anonci la bòna nòva, gauch pron an trovat la solucion. Bravi gents, auretz l'oportunitat desenant de travalhar mai encara e ensègre de consomar en tota libertat. Basta que lo produch sigue verd. O, au manco, cau v'assegurar que s'atròve sobre la boita o sobre lo mòde d'emplec una paraula coma bio, naturau o en darriera limita que si pòsque descurbir en quau que sigue luec un pichin ròdo verd. Aquò serà pas tròp malaisat. Ancuei, lu erbicides lu mai nocius dion de laissar lo sòl pròpre. La benzina es devenguda vegetala, facha d'OGM bessai, mas son d'èrba parier, né? L'energia nucleara apara la natura, vist que non emet de gas. E la corsa Paris-Dakar di respectar l'environament qu'embrutís e desfonde. Pareisse qu'aquesto biais de considerar lo monde si soneria creissença verda, mai conoissuda sota l'apellacion de desvolopament durable. Lo cresètz, vautres, que l'espècia umana si porrà multiplicar, viatjar a brèti, consomar sensa limita, emé de ressorsas que son eli limitadi? Ieu ne'n conoissi ben una autra qu'a vorgut si desvolopar durablament. Es la granolha de la faula. Aquò li a pas fach bòna florida. Mas dau mieu vejaire, devia pas èstre pron verda. Èra sensa dubi basta una simpla granolha rossa.